rewace daripada nundutan cengharnya 3 tas dahar cilok uang level 20 daun salam daun saga nu ngajawab salam mudah-mudahan sing mincak surga nu teu ngajawab salam mudah-mudahan sing mincak tai. Daun salam daun katapang yang jawab salam mudah-mudahan sing lunas geus kabayar hutang ngahutang deh ece eta mah daun salam daun kopi nah tambahan. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadar, ikhlas, ridho, mual kesel, mual handeul, mual ngongkosan, korek, bahaya ya palurah di orang mada. Lain ti ece beureun lagi, naon tuh bang udunan 5.000 kayak ngerame. Alhamdulillahilladzi tafarrada bi kibriyaihi wa jalal. Asyhadu an la ilaha illallah syahadatan tunji qailaha min shiddati hari nari wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa min ba'di. Allahumma salli wa sallim wa barik wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazzimaini ila yaumil qiyamah. Wa ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirina walhamdulillahi rabbil kudu disentakan wae euy. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para zuama, para kiai, para satid, para satidah, para hujjaj, para ibu hajah, oge teka langkung ka para calon jenazah. Amin ya robbal amin gitu cok ini embung. Wabil khusus guru orang sadayana mukarram Bapak Ustaz Hasan ini juga para asatid yang lainnya. Tuhilap ke Bapak Amil, ayah Pak Amil. Ibunya teka pamil bu kudunya lamun aya nu maot panggilanna datang saha Pak arek kawin nyangan Pak arek ngajurun nyangan kabidan wah juru Pak Amil emang bisa merajian amin. Kapara aparatur pemerintahan desa Jomin Timur bersama Pak Lurah Wandi, alhamdulillah beliau bisa hadir di tengah-tengah kita. Ibu kudu bungah nyabunya boga lurah hiji-hijina sakitu ganteng nak sakitu beungharna sakitu gituna sakitu kasepna sakitu gituna bungah ninggal Pak Lurah da kembungna di tengah. Alhamdulillah sing sering-seringnya punya dongkap ka Palurah mesur artosna padetosna berebet amin ya robbal. Meureun sesa bansos aya keneh sugan. Para panitia Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga para tokoh pemuda, para hadirin wal hadirat, bapak-bapak anu garagah
ngarangge kopiah jika palurah padahal mah loba masalah di imah oge ka para ibu-ibu anu sing harulang marake kerudung marake tiung jika nu bingung da salakina hayangnya eta pangkarigna nu hayang pangarupna. Khadaliman rahimakumullah, kabayan tidak banyak panjang lebar, ada istilah cek orang Jakarta, ikan sepat, ikan gabus, ikan lele, sama-sama ikan air tawar, lebih cepat, lebih bagus, nggak usah bertele-tele karena perutnya sudah pada lapar. Khadaliman rahimakumullah, saya datang ke sini tidak mau memberikan ceramah. Saya hanya membawa ikan kembung dari Sukabumi. Cakep gitu coy, meni eueun banyak cakep urang meni nyeri hate sia. Kali deh ikan kembung dari Sukabumi agar bisa tersambung silaturahmi. Ketika sudah ada ikan kembung baru sok jamur sok kaki, semakin panjang umur semakin murah rezeki, amin ya rabbal. Bu hayang babari milik rezeki hayang pasti etamanya. Maka di malam hari ini kita diundang oleh panitia, oleh jajaran panitia, oleh guru-guru kita. Sebetulnya yang diundang bukan kita saja. Malam hari ini adalah yakinlah seyakin-yakinnya karena kita mengundang ruhnya Habibana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita pengen hidup berkah, sing sering-sering ayakeun mulu. Karena janji Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad. Sepakat para ahli tafsir mengartikan bahwa ayat itu diturunkan bahwasannya Allah bersumpah dengan baginda Rasul sehingga Mekah pada saat itu wa anta hillum menjadi Makkatul Mukarramah gara-gara ada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan orang Jamin Timur? Orang Jamin Timur bukan Mekah, tetapi pada malam hari ini kita mengundang ruhnya Habibana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi. Insyaallah kita akan barokah tong sieun palurah di setiap desa, RT, dusun mayakeun huludan. Semakin banyak maulid maka semakin berkah turun dari Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Janjina kitu surah Allah wa anta hillum bihadzal balad, itu dulu kitabnya kan Nabi Muhammad, tapi ayeuna untuk kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dalam acara maulid ini, amin ya rabbal. Mudah-mudahan masyarakat Jamin Timur sing barokah, sing lalega sawah, sing punya kendaraan anu mewah, sing biasa jalan-jalan ke Madinah, biasa ke Mekah, pulang-pulangna bawa sajadah. Jadi jalmi anu soleh dan solehah, amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, perjuangan Rasulullah di saat itu karena cinta sebetulnya dengan kita, Bu. Ibu kalau berani berkata jujur bahwa Nabi Muhammad walaupun tidak kenal kita, Nabi Muhammad itu cinta dengan orang Jamin Timur, betul nggak? Bagaimana ceritanya dulu 14 abad yang silam, Rasulullah ketika ada perintah hijrah dari Mekah, beliau berada di atas punggung unta, di bawah terik matahari yang begitu panas, berjalan di atas padang pasir yang begitu panas, dan dikejar-kejar oleh pasukan kaum Quraisy yang ingin mencelakai bahkan membunuhnya, sehingga pertolongan Allah datang. Rasulullah tiba di Madinah. Di situ Madinah menjadi pelabuhan pertama dakwahnya beliau, sehingga Islam bisa tersebar luas oleh para sahabat.
Di Yaman ada sahabat yang namanya Salman Al-Farisi. Bahkan Islam sampai menjelajahi dunia, sampai Islam dibawa ke Afrika. Di situ ada sahabat namanya Bilal bin Rabah. Bahkan ke negeri Cina Islam bisa disebarluaskan oleh sahabat yang namanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Bahkan Islam bisa tersebar ke Rusia, kemarin ngomongin Ukraina, dibawa oleh seorang sahabat namanya Tariq bin Ziyad. Islam akhirnya dibawa ke negeri Andalusia, dibawa oleh Utaibah al-Muslim, dan Islam bisa dibawa ke Nusantara melalui jasana Syekh Jumadil Kubro, dan sehingga Islam bisa mendarat di Tatar Pasundan atas jasanya Syekh Hasanuddin atau Nabi lebih dikenal dengan Syekh Qurratul Ain. Alhamdulillah. Itulah perjuangan beliau, cintanya beliau kepada kita sebagai masyarakat Karawang. Kita harus bangga dengan orang Karawang, karena Karawang adalah merupakan salah satu cikal bakal adanya pesantren di seluruh Indonesia. Waktu itu tidak ada pesantren dalam kehidupan Indonesia, yang hanya ada di Masjid Agung Karawang. Ada surau pada pengajian, ada seorang waliullah menyebarkan agama Islam. Beliau adalah Syekh Qurratul Ain. Alhamdulillah. Tanpa ada beliau tidak bakalan ada pesantren-pesantren di seluruh Indonesia. Maka kita sebagai orang Karawang harus bangga menjadi seorang muslim di Karawang dengan rentetan perjalanan yang luar biasa. Maka dari itu kita harus berbalik. Beliau pun cinta dengan kita orang Karawang, maka kita orang Karawang pun harus berbalas cinta kepada Rasulullah SAW. Cung yang cinta acungkan tangannya atas nama cinta kepada Rasulullah. Ikuti saya. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Satukan. Ini satukan. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul sadayana. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Rasul. Pak sing cangkel kok kelek nongwa. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga selalu tercurah limpahkan hariban kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, sahabat dan para tabiin tabiatnya. Mudah-mudahan kita termasuk umat yang mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ketika kita sudah mencintai beliau, cinta kita cinta yang abadi, karena beliau adalah salah satu manusia agung yang mulia yang akan bisa menyelamatkan kita di hari kelak nanti. Amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin sadayana, Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, walaupun tadi kita Islam kita ini Pak, Islam orang mah Islam keturunan, betul enggak? Kita tidak pernah bertemu dengan Rasul, kita tidak pernah bertemu dengan sahabat, kita tidak pernah bertemu dengan tabi'in, kita tidak pernah bertemu dengan tabi'ut tabi'in, bahkan kita juga tidak pernah bertemu dengan para imam ulama salafus salih. Dengan siapa kita bisa ketemu sehingga kita bisa yakin? Yaitu wasilah para guru-guru kita, wasilah orang tua kita. Amin ya rabbal. Itulah Islam kita, rentetannya begitu panjang dan hebat, dahsyat luar biasa. Tetapi kita yakin pada malam hari ini kita semata-mata memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW karena bukti cinta kita kepada beliau, bukti iman kita kepada Nabi Muhammad, bukti iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di dalam salah satu hadis kita Pak Bu orang Jomin Timur mendapat pujian dari beliau. Nabi Muhammad pernah menyanjung tuba lilladzina amanu walam yarobi. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman tapi tidak pernah bertatap muka denganku, yaitu orang Jomin Timur kita. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita diaku menjadi umat Rasulullah SAW. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, walaupun kita
tidak pernah bertemu dengan beliau, tapi masih ada peninggalannya. Jangan khawatir, peninggalan beliau masih abadi, masih sepanjang masa, bahkan tadi luar biasa ajib tuh korenya. Itu peninggalan beliau adalah Al-Quranul Karim. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, maka dari itu mari kita melihat merujuk Al-Quran surah Fatir ayat 32. Di situ Allah Subhanahu wa taala menyampaikan bahwa Rasulullah sudah tiada, tetapi peninggalannya Alkitab Al-Quran masih berdiri kokoh. Oleh karena itu Bapak Ibu hadirin, maka dengan Al-Quran yang seringkali kita baca, minimal kita daek maca. Ibu, halo, tunduhnya Bu, capek Bu? Oh itu wing capek mah dah. Osok maca Quran, osok bapak-bapak osok maca Quran bara ratus ayat sapoe. Nah 10 Al-Quran ajibu, luar biasa. Al-Quran itu bisa buat terapi loh. Dulu kita tahu sejarah Umar bin Khattab. Beliau adalah orang yang sangat garang, preman yang sangat luar biasa. Sirikna itu Umar bin Khattab sebelum masuk Islam, aya paribasa tukang bobok, tukang karok, tukang ngingsatkeun liang orok. Itu Umar luar biasa Bu, hayang main hantem wae, serang wae jika budak ayeuna. Serang. Budak ayeuna mau main serang wae, peda wae lobaan. Tempo mah didatangan sorangan-sorangan kabur. Umar bin Khattab kurang kumaha garangna, tapi begitu Umar bin Khattab masuk rumah mendengar adiknya tercinta Fatimah sedang membaca Al-Quran surah Toha, langsung lulus Bu, malenghoy galak ketai hatena. Itulah ajibnya Quran, dahsyatnya Quran, sehingga ketika dibaca terdengar oleh orang yang kafir tidak pernah beriman, langsung lulus, langsung Maka ibu-ibu lamun boga salaki galak tabu jampe, ibu osok dicarikan salaki osok. Salaki nang majawab osok. Ibu osok dicarikan tetangga. Pak Lurah osok dicarikan Ibu Lurah Tara. Tara alhamdulillah. Besing Bu, besing ayah salaki hiji waktu galak jampe ukuran ya Bunya. Besing salaki ibu. Adat-adatan ya, gara-gara ibu masakna telat atau angeuna teh asin teuing. Wadah salaki urang geus ibu baca Quran we lah. Nu bisa naon? Da ibu-ibu mah paling hafal surah ya Yasin, geus ajikeun ku Yasin ibunya. Namun aya salaki galak teh geus sok a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an. Pasti sieun asli kita. Jadi ternyata Al-Quran itu bisa buat ngajam sampai bahasa Arab nama ruqyah. Itulah jadi peninggalan beliau adalah Al-Quran. Maka minimal bagi kita Al-Quran itu harus dibaca, al-muta'abbad bitilawatihi, karena Al-Quran itu sebelum kita memahami kita minimal baca dulu. Baca heula. Nah, ya nah simkuring mumpung aya Pak Lurah ya, sugan Pak Lurah mau bonus. Rek ngetes bapak-bapak pinter mana bapak-bapak jeung ibu-ibu. Ari kuat mah biasa kuatan ibu-ibu ya, biasa yang mendominasi semua ibu-ibu sadayana. Di pengajian paling seueur ibu nusok panggelana demo ibu nusok sararana misuk-isuk ke kanan ke kiri saha ibu-ibu. Bapak Bandung lalajoy pokeun bool dasar areksi. Tah biasa nama di mana-mana ge ibu-ibu maka harus bangga. Bahkan di Quran juga ada Al-Quran namanya surah An-Nisa, betul nggak? Surah perempuan. Di kota sana ibu kota, nggak ada bapak kota, betul nggak? Di dalam tangan kita ada yang namanya ibu jari. Bapak jari. Cek palurah teh urang di mana? Bapak mah palurah di toilet pria. Nah eta di dinya. Hadirin rahimakumullah, simkuring bade naros ka bapak-bapak mah teu kudu nu hese-hese Quran lagi nya.
Dagus apal mimiti Fatihah apal ujung apal berarti tengahnya banyak. Siap bapak-bapak mumpung aya palurah tadi cenah rek menang riweun ke hadiah nama gitu sekalian turun. So sambung ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Satu kosong terjadi palurah pengkeluarkan hadiahna cari cingwai. Ibu-ibu siap? Ibu-ibu mah geus tong ditanya deui. Ibu-ibu resep nu panjang nu pondok, Bu. Hayang nu panjang hayang nu pondok. Mama pangogrok nu pondok cenah eungap. Sok mah nu pondok namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Cenah yang nu pondok aja, goreng pondok. Pemuda ada pemuda, ada remaja, ada anak-anak. Ini gunung anak-anak ya. Sok anak-anak yang ada remaja sambung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Fal yabudu rabbaha. Hebat, palurah keluarga. Alhamdulillah. Cuk ibu-ibu teh cenah urang mengaji nage kakarak ikro, kakarak turut-tuturutan kajeun, tuturutan oge nu penting ngaji. Dieja cenah memasok orang eja atuh. Coba bade naros ari huruf hijaiyah aya baraha? 20 dalapan sok orang sebutan. Hitung-hitung nostalgia we punya alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, jai, ro, ja, sin, sod. Dot, to, jo, ain, goim, lam, mim, nun, waw, hamzah, ya, pinipin terutama. Sekarang dikasih tanda baca patah, berarti a semuanya. Orang ingat karena baheula lagam baheula, pakai eta ada orang senang. Eta abatasa jaha hok dazaroza sasa so eta doto jongoa gopa ko kalamana wahaya sadayana tuh 2 3 eta abatasa jaha hok dazaroza sasa so eta doto jongoa gofa ko kalamana wahaya. Ganti kasroh ya, kasroh berarti i, tidak boleh a, tidak boleh u. Eta ibitisi jihihi didirizi si eta ditiji gipi kilimini wihi. Domah siap ibu domahnya hadayana berarti u. Eta ugotoso juhuhu dojuruzu. Oh, bacin menyangkut dina susu aneh. Lan, susu. Itulah indahnya Al-Quran. Berbagai macam cara bisa dibaca. Alhamdulillah. Peninggalannya kata Allah di dalam surah Fatir 32, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, summa aurasnal kitabal ladzina min ibadina. Di situ bahkan Allah menjelaskan umat Rasulullah termasuk kita terbagi 3. Ada umat akhir zaman 3 golongan, 3 kelompok. 1, paminhum zalimul linafsi. Ada umat punya modal iman hanya bisa syahadat doang. Ini karena Islam sudah terlalu jauh, yang ada tinggal Al-Quran, sehingga ada umat kata Allah dikatakan di dalam ayat tersebut paminhum zolimul nafsi, ada umat yang selalu zolim terhadap dirinya sendiri. Umat yang seperti apa? Umat yang hanya mengaku iman saja, boga modal syahadat doang. Kitu ge syahadatna keur di dunia sakali-kalina iraha keur kawin.
hareupeun lebih bari gugup. Hei, mana baca syahadat? Cupangan teh asyaduaan. Teu maka asyaduaan. Can waktuna syahadat teh asyaduaan. Heh si bener. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Itulah umat hanya punya modal syahadat saja. Dia iman kepada Allah, iman kepada Rasul, tapi tidak pernah menjalankan syariat agama Begitu dipanggil di musola, bong-bong nu manggil laki-laki, ayeuna sholat, ayeuna PS deui. Umat jolimul nafsi. Ada umat Islam pelurah hanya punya syahadat doang, diajak sholat mahuriam. Betul nggak? Kemudian begitu datang bulan Ramadan, pangheula ngariweuh eta umat. Memeh datang Ramadan teh geus pinuh lemari teh ku toples. Puasa henteu. Sahur mah sahur, buka mah buka, batur sahur milu sahur, batur buka milu buka, tiberang batur puasa manehna dahar samangka. Ada umat seperti itu, umat ngaku Islam, KTP-na Muslim, begitu datang bulan Ramadan tidak pernah menjalankan syariat agama Islam. Nauzubillah min. Itu Allah gambarkan di dalam Al-Quran surah Fatir ayat 32. Ketika dipinta zakat, boro-boro zakat, udunan uludan ge embung, diuk lagi di juru bari nyaran deh, bari penjetan tuur, dinu poek daerah teu udunan cenah urang mah. Ai ceramah yang rame, nyumbang 20.000. Paminhum zalimun li nafsih, kata Allah. Ada kalanya umat Rasul itu jolim terhadap dirinya sendiri. Bagaimana dengan kehidupan bertetangga? Sama eksklusif. Umat ini tidak pernah bergaul dengan tetangga. Ada tetangga hajatan, ngerem maneh jero imah. Tah, aya teh begitu. Aya buah-buah euceuk eta teh. Batur mah sibuk babantu numawaan piring, numawaan non, ieu mah cicing we di jero. Tidak mau bergaul, padahal tetangga itu kata Nabi adalah orang yang paling berhak dekat dengan kita. Betul nggak? Karena kita hidup tidak bisa sendiri, kita ini hidup perlu uluran tangan orang lain. Tetangga yang paling dekat dengan kita. Kita ketika sakit yang pertama datang nengokin siapa? Tatangga. Urang boga kariuhan panggilan datang saha? Tatangga. Urang balik di kota, balik jalan-jalan, mawa kadu mau duren panggilan ngadahar saha? Dohong tetangga kecangkangna tetangga mah. Jadi jangan heran Pak Lurah, masyarakat pun ada, ini bisa dikiaskan dengan pemerintahan loh. Ada masyarakat nu cuek bebek, bodoh cenah teh melindungan orang jor we sia cenah buka program gitu ge. Umat zalimul nafsi, masyarakat yang tidak peduli dengan pemerintah, dengan orang lain. Awas, hati-hati. Ada di dalam Al-Qur'an. Gitu ya. Padahal kalau kita simak amati, kita ini tadi makhluk sosial. Ada giliran nu hajat komen eta mah. Bebejo ka batur amang kona ngancan. Ibi kona ngancan, urang mah enggeus tadingan hanjaka dagingna liat. Nu hajat diomong-omong. Kade palurah ke malamun hajat teh dimerkan. 100.000 hipu, 5.000 lihat. Oh nangan 10.000 hayang hipu, aneh. Aya nu kitu aya. Lama eta teh. Kadang-kadang daharana alus, dagingna empuk, sagala ya, aya jengkol, aya cincau, aya somai, aya baso, cau nage, pisang raja, jeruk nage, hebat. Angger tadi siap hajat mantep, cep ibu teh. Urang 4 subuh, sadayana ajib enak.
kadaharana aji ngan hanjaka panganten geus sholat. Ya Allah, kadaharan enak daging hipu pengantin lihat ini. Komen wae kadang-kadang datangna panderi kita mah ngomong di wae kawandangan urang mah panderi nyanyi boneka cantik dari India daging nasa utik China loba. Ayo begitu aya. Ayo tetangga lucu teh. Saudara rahimakumullah, hati-hati ya Bu ya. Bapak Ibu hadis sadayana, jangan sampai kita menjadi umat yang zolimul nafsi, umat yang tidak peduli dengan sesama atau orang lain. Saudara rahimakumullah, yang kedua, wa minhum muqtasid. Umat kata Allah di akhir zaman ada umat muqtasid, ieu mah pertengahan. Malas banget mah henteu jika tadi. Ieu mah tengah-tengah, tergantung keimanan. Da iman urang mah jika Sopi jeung Lajada, Bu. Naik turun. Kadang naik, kadang turun. Terus teh aku banget gitu loh. Gitu nah aku. Jadi lamun keur imanan naik, ngaji oge pangheulana. Pengajian didinya misalkan ke jam 4 jam 3 geus aya sasapu ngepel, oh imana kuat keur di luhur keur di atas. Salat kebiasana isya oge kaliwat ngadadak tahajud, ieu mah da imana keur naik. Geus ngamparkeun sajadah, geus nyekel tasbih rajin, da imana keur naik. Puasa biasa nama Ramadan lagi bolong, imah Senin Kemis pinuh tara kaliwat wajar imana keur naik. Bapak-bapak biasana berjamaah teh katinggalun di imah wae biasana mah jarang kamu sholat, jarang ka masjid. Oh imah panghareupna 10 menit teh geus aya memeh anu ajan teh geus aya pangheulana. Alhamdulillah keur naik imana keur naik. Tapi lamun geus morosot eta iman ya Allah berbalik. Kur getol mah tadi dipenta infak sedekah geus aing urudan mah ku aing cenah ustaz mah tenang dibayar 10 juta. Alhamdulillah imana keur naik eta mah. Cipaluar teh geus masyarakat geus saya eta mah tenang. Acara butuh berapa tinggal bilang. Iman palurah keur luhur bere duitna deui. Hese iman luhur mah terus ibadah itu mudah gitu, tapi berbalik kebalikannya. Giliran iman teh ciut dihandap eta si euceun pangheulana tadi mangkat pangheulana ngaji ieu mah boro-boro ibu ketua mah geus ngumumkeun di masjid di majelis taklim jeung para pengurusna bari dinyanyikeun. Ibu-ibu sekalian, hari ini pengajian janganlah kita lupakan karena itu kewajiban. Moal ingin ngaji di imah bari nyanyi di nembalan. Ibu-ibu gue nggak ngaji hari ini lagi nyucinya kolor suami malam ngompol 2 kali keur morosot imana teu ngaji sarua bapak-bapak nage kitu biasa panghareupna salat berjamaah imah di imah ngaku kabatur saya ahli sunnah wal jamaah salat di imah aneh aku ahli sunnah wal jamaah salat di imah terus teh Bu aya nu kitu aya terus salat di ibu teh bejaan iroh bejaan ilmu teh kudu amalkeun anu sok getol ngaji teh saha ibu ieu mah kadang-kadang ibu-ibu balik ngaji gogorowokan ampun teh ngepantau balongo aya mararasup salakina keur hees ruas jadi error kitu sia iroh cenah balik ngaji teh menang ilmu aya nu kitu aya awe tetangga ibu
amalkeun bejaan salaki urang teh beja da kudu kompak hirup mah kudu tadi sahur paururah gitu harus kompak harus bersama ya palurahnya. Awas bukan bersatu, saya tidak izinkan bersatu. Kalau gitu bersatu mah bersatu arareueuh berarti. Ya, jadi hirup itu kudu bersama. Mun bersatu mah coba contoh di musola. Imam datang satu, berjamaah di tukang ajajar. Bersatu mangkat. Boleh sallallahu alaihi Muhammad. Eueuh teh Pak Ustaz teh ka mana jemaahna? Tadi dah hayangna bersatu wae. Bersatu arareueuh tinggal saurang gitu. Terus tuh, entah jangan mau bersatu tapi bersama, terus tuh, gitu. Coba kalau hidup kompak mah enak. Di sini kan enak ada Pak Ustad, kayak musola, tinggal pinuhan, tinggal deket ka masjid. Ieu mau ulah ningali jamaah, cenah can datang balik deui. Tungtungna teh nu adan eta, anu qomat eta, nu jadi imam eta, jadi makmum eta, ngadoa eta, nuridan eta, ente kamana ente arareueuh eta deui aing mah. Ibu ya, jadi bejaan kudu kompak amalkeun ilmu teh lada ngaji teh naon tadi ulah ngaji teh begitu datang neng antihang. Mama da geus kolot geus nyarande teh ya kata baku kipas komo asema naon tah nundutan hati-hati Bu. Kalau yang nundutan emang itu ada sebagian berpendapat orang yang pertama mendapatkan rahmat di pengajian adalah orang itu. Keun bae emangna kita ngudangkeun ngaji mah da emang sok tunduh nya cenah. Hawana ngaji mah tunduh terus teh. Nganu tunduh teh kadang-kadang aya alus aya gorengnya biasa lamun ustad menyampaikan materi teh sok saliwang sok salah denge cok. Baheula pernah kejadian eta aki-aki ngaji gitu ngaranna geus aki-aki da lobana pengajian teh nu loba teh aki-aki jeung nini-nini biasana ngarorong amarana mah. Begitu datang aki-aki sarua ngantihang nyarane eta Pak Ustana datang ngabahas bab wudu. Kakarak nepi ka bab wudu eta muka sapina. Cek Ustad para jemaah mangga orang lajeng pengawasannya. Ya orang baca kitab disunahkeun cenanya memeh wudu teh nyusur heula. Memeh wudu teh nyusur heula. Aki-aki tadi nundutan kadenge Pak Ustad tadi nerangkeun memeh wudu teh nyusu heula. Balik tah aki-aki teh mah. Naon mah arek wudu. Oh nyampe karek wudu mah. Gitu kudu kumaha cik Pak Ustad tadi disunahkeun memeh wudu nyusu heula. Kulantaran ini teu ngilu ngaji, heuh kitunya. Ya teh bere aja dah. Nyusu tah aki-aki teh Bu. Tungtungna teh nyusu genyel. Pas susunya. Ya tong aneh Bu, inilah perbedaan kenapa beda bayi laki-laki sama perempuan. Kalau bayi perempuan di Quran ayatnya jelas wa fisoluhu fi amain. Disapi dalam usia 2 tahun. Itu bayi perempuan yang salah. Tapi bayi laki-laki geus aki-aki kita nyusuk keneh justru. Sakali dibere salat maghrib. Mak, kudu. Ayo, ya. Bere ganjel. Isa ma wudu ya baik aing daripada ngalawan kasalaki gitu. Subuh tepi ka isuk ini panasaran manya can aing bal wudu ya mending aing geus encan kolot ya aduh panasaran aing datang ka ustad datang ka Pak Ustad keketrok Assalamualaikum salam mak aya naon kieu Pak Ustad cenah punten bisa kumaha kitu bade teu maros ai kamari ngaos bab naon bab wudu mah coba hayang ngadenge emang kumaha sok diterangkeun memang abdi mah teu salah ieu tah kita lagi aya mangga baca disunahkan sebelum wudu bergosok gigi teh nyusur heula
nyusur cenah Pak Ustad gosok gigi. Oh iya cenah berarti aki-aki molor sia ngajina nya cenah nundutan salah. Untung aing nanya aing menang 1 tahun buset cenah moal gebel aing jadi goblok kumpul apa sih ya? Itulah efek apa nundutan tadinya punya ulah sok nundutan pusing salah tangkep terus tuh boleh nundutan itu rahmat. Jadi panggilan yang menang rahmatnya si eta ngan kan hati-hati ulah nun besi gitu besi salah sambung error ngena. Hadirin rahimakumullah, itulah banyak liku-likunya. Jadi orang mah kadang-kadang faktor amalkeun ilmu teh saeutik oge amalkeun. Kurang kadang-kadang hirup loba suujon, betul enggak? Loba goreng sangka, boro-boro ka jelema, urang mah kasasatuan oge sok goreng sang. Hayam teh ngahudangkeun. Pada tipe teh hayam jina buah. Ya Allah tah hayam dituduh jina. Karunya tah hayam cari kanan. Tah jan hayam jina buah-buah. Cuk hayam teh barina aing marawanan henteu. Tuh RT juga. Komo cenah urang muka RT ka bawah. Tungtungna eta hayam teh curhat buka sapi. Bari ceurik pi aing sedih cenah peuting carekan ku jelema urang Jomin Timur. Pakunaon gitu manya aing teh padahal niat hade ngahudangkeun aing disangka jinah cenah marawanan batur. Cek sapi teh komo aing mah cenah isuk diserau disedot urang disedot peuting nu gulang apa dikawin teu cenah. Cek sapi tangkeun ngobrol sapi jeung hayam. Ingat dalam hadis Sahih Bukhari Muslim disebutkan faida sami'tumud daik, ketika kalian mendengar suara ayam jago berkokok maka pas'alullaha min fadlih, minta karena ayam itu melihat malaikat. Jadi mau ayam mengkongkorongok teh buru-buru ngadoa ulah mitnah tah cenah buah-buah nureunuh cenah di kampung ieu nureunuh di wae. Jadi itu nureunuh mah eta mah soalnya kamari cenah si eta geus ka si eta di wae suujon eta mah buah naon beli cendol enggak pakai kelapa bundal cendol enggak punya bapak si gana kos itu cenah ya Allah tuh urang mah kadang-kadang sok goreng sangka boro-boro ka jelema ka sasatuan ge sok suujon teu meunang ya enggak boleh, harus kompak hidup ini karena tadi iman kita kadang-kadang ada di posisi kedua. Wa minhum muqtasid, pertengahan orang mah iman teh keur daek terus teh keur hoream terus teh ta ibu-ibu ayeuna make tiung seten pada pengajian beda ya kabayan muda hayang ketemu ye dekat tingali eta teu make tiung tara biasa mah teu menyon nyengsol ngomong tutung dibenerkeun ibu da bios nyengsol oge dibenerkeun bongbong tiung na anyar hadiah ulang tahun dari yang bet cenah Joya jeung El Jaka cok orang di komo urang mah umama cenah bu ibu mah tiung wae palurah. Hadirin rahimakumullah. Jadi iman urang mah tadi lamun keur getol sakali teu tanggung leres teu, tapi lamun geus morosot ya Allah ya Karim hese urang mah ibadah oge, betul enggak? Mentak aku banget gitu, kita bangetnya tak orang mah jigana aya di posisi kedua gitu. Sebab apa? Sebab iman itu kalau bisa kita tingkatkan, iman itu semakin ditingkatkan. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Abu Bakar Ar-Razi menyampaikan al iman fi qalbil mu'minin kasyajaratin laha sab'atu aghsanin. Iman ketika tertancap di dalam hati sanubari yang paling dalam, maka iman itu akan menyebar, akan mentransfer ke 7 organ tubuh yang ada di dalam diri kita. Ketika iman gosnun yantahi ila qalbi samrahtuhu sihatul iradah. Nalika iman seseorang sudah kuat, sudah hebat, Allah akan transfer iman itu ke dalam hati sanubari yang paling dalam sehingga hidupnya sihatul iradah sesuai dengan keinginan Allah. Punya suami bekerja biasa-biasa saja, tidak terlalu banyak gajinya, tidak terlalu banyak penghasilan, alhamdulillah.
ibu diberi uang jajan misalkan ku salaki ibu teh 10 juta sabulan, alhamdulillah tak itu nih mana kuat mah bu, hebat itu. Dikasih uang jajan dalam 1 bulan 7,5 juta, alhamdulillah wae, selalu bersyukur. Dikasih uang belanja 5 juta, alhamdulillah. Rada kendor ya alhamdulillah deh. Dikasih uang belanja 3 juta, alhamdulillah. Dikasih uang belanja 1 juta, alhamdulillah. Mainkan anak syukuri nyebunya, hidup itu harus disyukuri gitu. Ulah gugur tuh iman minyak langka hese gogorowokan kumaha sih PRT orang tinte menang cenah yang bansos. BBM naik teriak ibu-ibu mah riweuh. Jangan begitu, syukuri yang ada, alhamdulillah. Jadi kalau iman kuat, sihatul irodah akan tertancap di dalam hati sesuai dengan keinginan, betul enggak? Sanajan boga salaki misalkan cuman pas-pasan sederhana, jadi jangan melihat dalam kehidupan ini ke atas. Kata Rasul, la tanduru unduru ilaman asfala minkum. Lihatlah dalam kehidupan ini orang-orang yang ada di bawah sekitar Anda. Wala tanduru ilaman fawqakum fatahliku. Jangan kau melihat dalam kehidupan ini terhadap orang yang di atas kita. Lamun urang tangga wae riweuh hirup teh bo. Terus teh keun bae sanajan hirup kita sederhana, syukuri alhamdulillah. Ulah ningali wae nu beunghar ka batur wae ningali teh guguru tuh kadang-kadang balik ngaji oge. Tadi salakina bongbong keur hees wae, pagaweana nguseup eta mah nguseup salaki teh. Dihudangkeun, akang atuh cenah kos batur tu liar cenah. Oh, balik ngaji eta ngadat. Hayang nong urang hayang geulang siga tatangga tadi kuat nepi kana elek eta geulang. Ya Allah. Dan empuna geulang. Emang si eta mah kitu pamer wae, make ali 5 kuat hareudang eta wong mau alina 5 cuy. Aja teh hareudang kieu nya. Bongbong eta make ali. Make genge berarti singsa-singsa ih meni kalotor kieu hayang kacire make genge eta mah da. Jadi batur teh panas, beres teh. Adanya punya tong panasan. Jangan melihat dalam kehidupan ini walaupun rumah kita biasa. Tong ningali batur mah tuh imana geus minimalis. Beda ditutup naoge aya nu beunghar mah. Goblok. Anu beunghar eta mah. Coba orang imana marah. Urang mah hajeun. Nu beunghar belum tentu tempo asup ka kamar tengah ka dapur. Buktina nyumbang ludangnya timbang panta doang yang sprite hiji. Beda jeung biasa-biasa sebelah keluar, betul nggak? Alhamdulillah. Jadi hidup ini jangan melihat ke atas ya Bu ya. Tidak boleh melihat ke atas. Lihat masih banyak di luar sana orang-orang yang tidak punya materi. Urang masaki lumayan boga motor, alhamdulillah. Walaupun motornya ngajomplang ka hareup, dibunya setoraneun terus henteu. Munaheun ayeuna mah jalan aralus, kana tanggul ceput enak. Heuh kana tanggul, kana tanggal mah ngeur nyesek sia. Motor gede cenah, eunah jeung motor gede. Palbah tanggul oge teu ngagasruknya moal di jalan halus, tempo palbah tanggal angger nyesek. Setoran goceng mah komo dieu. Hadirin rahimakumullah. Jadi kelompok kedua ada umat yang muktasib. Imannya terus dikelola, imannya terus dididik oleh Allah sehingga iman itu berkembang. Wa gosnun, yang kedua iman itu akan mengalir yantahi ila lisani. Akan Allah transferkan imannya seseorang. Ketika iman itu menyampai ke lisan, maka samratuhu sidqul maqalah. Yang terucap akan selalu benar. Ngomong nateh tara loba ngabohong. Selalu berkata jujur. Selalu takut ketika dia bilang jahat, jelek atau tercela. Itulah seseorang yang sudah Allah
tingkatkan keimanannya dina nalika cacarios oge karena imannya sudah kuat. Jadi arek ngomong teh hese kana pisalaheun teh. Arek ngomong misalkan arek komen entong sieun beda urang nu biasa mah komen wae tadi hajatan di komen, kondangan di komen, tetangga meuli kulkas komen, ya Allah na ngaju. Tetangga meuli motor bebeja ka batur nyaho kamari bebena ge menang arisan sia. Ada eta. Jadi situ makalana teu aya belum. Hayangna teh ngunyam-ngunyam wae komen wae gitu. Teu tarima kadang-kadang boro-boro batur salaki oge teu percaya ka salaki. Salaki balik dipariksa HP-na, man HP. Mang salakina bodoh, mang salakina buloon. Hapus pesan sebelum pulang dong. Itu. Pariksa ka salaki teu percaya coba. Komen wae berarti hati-hati imannya masih rendah. Kalau iman yang kuat ketika bicara itu pasti penuh dengan kehati-hatian, tidak mau berbohong, tidak mau kepo. Cuma kadang-kadang kepo kabatur padahal dilarang ku Allah di dalam Al-Qur'an. Wala tajassasu, wala tabaghadu, wala yaktab ba'dukum ba'du. Janganlah kalian menjadi orang yang kepo. Itu ayat bahasa nama jasuke, jangan suka kepo. Orang nepot tatangga balik di mana-mana mau karesek koneng tak nyaholah buah tasbih toko emak cenah barina tipak mah di mana ge sabodo teuing kunaon kepo heuceu. Bo hati-hati jaga ucapan karena ucapan itu bahaya ya. Jadi kalau kita imannya sudah naik, sudah meningkat ke lisan, maka lisan ini sambratuhu sinful maqalah ngomongna bener wae. Ada di posisi palurah hati-hati. Jadi kalau Allah sudah tunjukkan keimanan palurah tidak akan menebar janji. Tidak banyak bahasa insya Allah berjente tadi. Insya Allah itu bukan sesuatu menjadi lalap. Ketika kita punya program kairong ya bisa insya Allah siap. Tapi itu bisa mudah-mudahan mungkin kita kudu pakai insya Allah atau kudu jangan sampai agama dijadikan sebagai lalap dalam pembicaraan. Ketika iya enggak gitu. Jadi mudah-mudahan orang doakan lurah kita, palurah sing sehat, sing amanah, terus sing biasa ngemajukan lebih maju desa Jomin Timur ini. Amin ya rabbal alamin rahimakumullah. Yang ketiga adalah ketika iman itu sudah digodok terus menerus oleh Allah, akhirnya iman itu bisa mengalir ke tangannya. Wa gosnun yantahi ila yadaihi, iman itu akan mengalir ke dalam tangannya, maka samratuhu taulis sodakoh. Ketika seseorang imannya kuat, imannya sudah hebat, maka ada di tangan yang dia miliki itu akan menjadi orang yang baik, orang yang dermawan, gampang untuk memberi, betul enggak? Jadi teu hese lamun aya sumbangan naon oge, teu kudu digorowok-gorowokeun. Memang kadang-kadang dipenta sumbangan hararese, boro-boro sumbangan Jumatan we Jumatan. Aya koropak teh pura-pura hees eta mah. Entah koropak teh anu macet. Koropak lewat hudang deui, wah api modus nama. Aya nu kitu aya. Bo, aya nu kitu. Masa ati ibu teh sieuna. Tah gitu. Kadang-kadang ningali orang batur, wah di kantong aya nu koretna aya duit nu beureum, nu biru, nu hejo, anu pink, aya nu lapuk teh. Mana anu kudu dicokot lamun dina nyumbang? Hah? Nu beureum? Dah, pret koduna. Eta yang geus 2.000 lah, 2.000. Urang nyumbang cenah 2.000 nya. 2.000 mah moal nepi ka surga, nepi ka alpa doang. Terus tuh parkirnya kadang yang ngaledek ojo nyumbang teh cenah geus seutik we ye bahaya tuh penting mah ikhlas justru teu ikhlas eta teh nu seutik mah terus teh dan lu ikhlas mah 100.000 terus teh palurah buktina hese mun aya di kantong teh nu beureum nu biru nu hejo anggeun kador teh tadi deui kan eta tong bahasan penting mah ikhlas mah kan 100.000 wah nyawa teu sama lagi menang mulung gitu. Dan leres emang nage, ainu 2.000 mah gua cek babarinya ngalor kena ge. Tapi nu 100 lumayan kuota cenah. Kuota wae mah. Khadaliman rahimakumullah. Kemudian yang keempat ya.
Wa gosnun yantahi ila rizlaihi. Iman itu Allah olah Pak. Karena kita juga ikhtiar, kita sering ngaji, kita sering mendengarkan tausiah dari mana-mana. Allah kuatkan iman itu. Ketika iman itu nyampe ke dalam kakinya, samrotuhu, ketika iman itu sudah nyampe ngajalar terhadap dua kakinya, maka kata Allah, Allah akan olah samratuhu, buahnya iman ketika sudah ditransfer ke dalam kaki, al-masyu ilal jamaah, maka akan mudah untuk mendatangi sholat berjamaah. Atau ada kelompok jamaah, dimanapun ada berjamaah dia akan selalu datang. Alhamdulillah. Jadi sukutnya Pak Bari Pak ngalengkah dari ke masjid siap ngaji siap, itu yang imannya sudah hebat. Ente jika orang diumumkan ngaji, bapak-bapak enjing ngaosnya nyaeta cenah abdi asam urat. Asam urat teh tempo poe kemis jam malam Rebo asam urat ge wae aneh tah asam urat saminggu sakali unggal malam Rebo unggal pengajian. Kade nya ibu-ibu ge sami giliran diajak ngaji hararese lek we doang lek mangga cenah dipayun. Abdi mah keweh nyusul. Ibu ning teu ngaji nyaeta cenah emah, abdi mah emah tah minggu kahiji. Bejana minggu kadua puguh ieu cenah migrena lieur teu ngaji teh. Hese ieu suku teh ku rek kalengkah kana pengajian teh. Hati-hati. Jadi kalau imannya sudah kuat, kaki dilangkahkan kemanapun akan terasa mudah. Alhamdulillah. Jadi itu terus selalu diolah. Sehingga nanti Allah pun akan berikan termasuk dalam kehidupan berumah tangga akan mendapati keturunan yang baik, soleh dan solehah. Kenapa? Karena dalam hidup ini banyak ujian, betul nggak Bu? Hirup teh loba bogoda, geus aya ti dituna, ada kalanya pasangan suami istri, ada kalanya terkadang aya salakina soleh, ibuna teu solehah. Betul nggak? Contoh siapa? Seperti istri Nabi Lut alaihi salam. Sudah seperti itu. Lalakina mah ngaji rajin, jamaah rajin. Eta nenggang istrina nganjuk we pagaweana teh. Munjak anjuk ngaji henteu. Aya nu kitu aya. Tidak solehah. Kasalaki kuat mentereng-mentereng nyarekan angkat popolotot. Aya nu kitu. Nauzubillah min. Itulah dalam kehidupan. Ada kalanya suaminya soleh, istrinya tidak soleh. Bis ayat itu. Kebalikannya, ada kalanya istrinya solehah, tapi suaminya tidak soleh. Pagaweana naon? Mamangkatan, OTW TKP. Oh tungguan we TKP. Kan gitu tadi kepanjangan OTW TKP. Oh tungguan TKP. Mamangkatan wae dinggeureureukeun ku pamajikanna, Kang atuh cenah ulah mudud wae. Mudud we pagawean molotot. Eta salaki teh. Kang atuh cenah ngaji. Wah, aing mah cenah teu hayang ngaji teh. Sok tunduh. Cicing sia molotot, tungtungna eta pamajikanna dipolototan we. Tungtung nama gering akhirnya teh wae teh huru udah dipolototan wae, bawa ke kesmas penyakitan, dibawa ke rumah sakit Helsa, dirongsan keluar di radiologi teh lain gambar eta hasil keluar teh gambar salaki keur polotot. Ya Allah, itu sudah ada dari sananya. Ada ibunya solehah tapi bapaknya tidak soleh. Siapa? Siti Asyah dengan Fir'aun. Seperti itu. Fir'aun jahat banget kata salaki, tapi istrina solehah banget, luar biasa. Hadirin rahimakumullah, nukatilu lalakina bapana soleh, indungna soleh, anaknya ya Allah tuh soleh. Terus tuh eta anak teh galak, pasatrenkun balik ke nepi kabur wae
karena pindah sekolah oke. Begitu sekolah pagana tawuran. Parisa ku guruna dirajia tadi atas teh lain buku, lain pulpen. Gir eta mah jeung rantai. Buah-buah budak teh najuruna di bengkel buah. Terus soleh tawuran bagaimana narkoba. Nauzubillah min. Adanya beredak ya. Ayeuna mah orang balikeun sok. Tadi Pak Lurah penyajian ya. Jomin Timur ya mulai lihat tuh tenang. Sok ikuti saya. Saya mah untuk pepeling buat anak muda. Narkoba no gitu ya. Siap? Narkoba no. Bala-bala yes. Nah, gitu. Oh, bala-bala mah mana? Ya, beak 20 siki juga. Nah, narkoba no. Bala-bala yes gitu kan. Tawuran no. Ta'aruf yes gitu. Terus siap? Narkoba no. Bala-bala yes. Kokosan oh yes. Oplosan no. Kokosan yes. Tawuran no. Ta'aruf yes. Kompak karena kompak dia mesti liur kan. Kau balikan deh lah. Narkoba no. Bala-bala yes. Oplosan no. Kokosan yes. Tawuran no. Ta'aruf yes. Jablay yeah. Jablay yes. Jablay no. Janda yes. Tarik kapilah lupa Lurah. Kemudian rahimakumullah. Jadi itu dalam kehidupannya. Makanya hati-hati kita punya anak harus controlling ya. Karena sudah ada dari sananya. Bapaknya soleh, indungnya soleh, tapi anaknya tidak soleh. Siapa? Anak Nabi Nuh alaihi salam. Kan'an itu anak yang tidak soleh. Walaupun ayah handanya seorang nabi dan rasul, tapi tidak bisa menjamin anaknya termasuk anak yang baik, anak yang soleh. Itu dalam perjalanan hidup. Ayah doi bogoda hirup teh. Bapakna soleh, indungna soleh, anakna ge soleh, dulurna teu soleh. Aya Nabi Yusuf alaihi salam. Warisan eta mah parebut teh warisan. Aya nu kitu aya. Aya kadang-kadang hal sepele dengan keluarga jadi retak. Betul? Gara-gara parebut patok, gara-gara parebut sertifikat. Betul enggak? Itu mereka gelap mata. Nauzubillah min. Itulah ujian hidup. Beres teh. Jadi kalau kita bukan iman yang kuat bisa stres, betul enggak? Mantap, kita harus betul-betul aya pengajian sok sing rajin. Insya Allah kalau kita rajin tadi Allah akan olah pupuk keimanan kita. Berjalan mengalir ke kaki, iman itu akan hebat. Babari kemana lagi? Alhamdulillah. Khadliman rahimakumullah. Terakhir Allah capek kok dalila sakedeng ya amplop mah anger mau ditambahan ieu siapa nukatilu saur Allah wa minhum sabiqun bil khairat biidnillah dalika huwa fadlul kabir. Ada umat yang terakhir. Ini adalah umat yang spektakuler. Umat ini sudah betul-betul berada di dalam koridor ibadah. Selalu menjalankan syariat agama Islam. Rute nage sudah dua. Wajib, sunnah. Wajib, sunnah. Gampang sekali. Kenapa? Inilah dia sudah berizin, diberikan petunjuk, anugerah oleh Allah bahwasanya orang itu harus menjadi orang yang betul-betul mengamalkan intisari ajaran syariat Islam. Maka orang macan kopi kan nukatilu mah jauh kene bo. Nukatilu mah rutena dua cek wajib sunnah urang campur urang wajib sunnah makruh muka haram wajib muter di situ urang mah masih amburadul. Maka orang mah di level kedua
muqtasid urang mah iman nya pertengahan urang getol teuing henteu urang mah males oge tapi posisinya angger semuanya sama walaupun tadi yang pertama hanya punya modal syahadat bahkan sedikit tambah cinta yakin nu pangheulana oge tetap ka surga ngantong hayang kenapa karena dia masuk surga paling bontot paling terakhir di satu saat dikisahkan ada umat Rasul yang ada di surga semuanya sudah bebas. Begitu Nabi Muhammad sedang istirahat, terdengar ada yang manggil-manggil. Muhammad, Muhammad. Cuk Nabi bawa ayah. Kayaknya nih umat aing cenah. Malaikat cari. Siap OTW malaikat ke neraka. Di teangan. Cenah buah-buah eta mah kesamaran. Ayah Muhammad teangan nyelap eta aya umat nyelap aya dilengkop dijiwir ke malaikat si orang mana ya Jamin Timur lain jalan gitu kalau rak dicomot eta jelema teh bener mana umat Muhammad bener coba buktikan baca syahadat bisaeun Pak asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah berjeng sakali syahadat sia teh keur kawin doang tadi berjeng gugup kepat kalina kakara lancar asyaduaan wae kan waktuna oge nah umat itu nanti akan diselamatkan dibawa atas rekomendasi beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa dicelupkan cuman umat itu sudah tidak ada yang kenal wajahnya hancur harga hancur kumaha dikuum lila panggulana siksa jeger we kita sholat kabur saya kita ngaji embung udunan komo enggak tayang gitu ketika hancur sudah tidak kenal lagi tengah rupa tengah wujud nukacir teh huntuna nyengir bodas akhirnya itu umat diselamatkan dicelupkan di telaga Kausar Nabi Muhammad SAW setelah diangkat dijahit baru kalau ibu-ibu sudah kinclong alhamdulillah tekudu make MS Glow bunuh harga 300.000 tekudu make Epon tekudu make Wardah kan 04 45.000 tekudu imang geus glowing geus geulis geus herang palura geus menor diangkat langsung asup ka surga deak-eak heuy cuk ka mana wae cek palurah teh pada mangerakeun urang cek lurah teh pan urang sok nitah ngaji ka ucup sok nitah udunan puguhnya eta palurah cenah bari eraeun teh kitu dumu ka Pak Ustad mah da geus Korea mah apal yang Pak Ustad mah izin abdi cenah rumaos tah umat anu kos kitu oge posisinya nanti tetap masuk surga. Alhamdulillah. Maka hati-hati ya. Pesan saya bagi anak muda, kalau hanya urusan sepele, apalagi urusan naon, putus cinta, ya. Putus cinta jangan sampai jadi gelap mata, jangan sampai jadi masalah. Putus cinta itu sudah biasa. Jangan sampai digede-gedekan sampai hente bertanya itu ya ini khusus sholawat buat orang-orang jomblo ya salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sadayana salatullah sungguh berat kalau patah hati kemana obat harus dicari susah makan susah mandi sampai nekat mau bunuh diri salatullah salamullah ala toha
Rasulillah salatullah salamullah ala yasir habibillah. Enaknya itu jadi laki-laki bisa bebas memilih istri sekalipun dia aki-aki, sekali nikah langsung terus mandi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, beres tanya. Jadi kita tinggal bisa memilih orang teh suka mana ya umat ya. Karena itu firman Allah sudah jelas, sudah tegas bahwa ada warisan beliau yang sampai saat ini berdiri kokoh, yaitu Al-Quranul Karim. Dan dalam menyampaikan pengamalannya, umat Islam khususnya di akhir zaman terbagi-bagi. Ada umat yang hanya mengandalkan syahadat saja, tidak berani, tidak mau menjalankan syariat agama Ada umat yang kedua, imannya pertengahan, tergantung yang membawa. Ketika imannya naik tinggi kuat, maka ibadahnya akan hebat. Tetapi kalau imannya turun merosot, maka ibadahnya pun akan jelek. Yang ketiga, ada umat yang betul-betul selalu mengedepankan kebaikan. Karena umat ini adalah sudah dipilih oleh Allah, maka posisi beliau, mereka ada di posisi sahabat dan para aulia dan para orang-orang soleh. Mudah-mudahan walaupun kita belum bisa nyampe ke dalam level umat yang ketiga, minimal di sini ada para generasi, ada ustadz, ada guru kita, minimal kita bisa mau bermujalasah dengan orang-orang saleh. Karena yang dibaca oleh ustadz kita, guru kita adalah karya besar orang-orang saleh. Baginda Rasul menyampaikan, alaikum bimujalasatil ulama. Kalian harus selalu bergandeng dengan ulama. Karena kalau orang yang rajin kumpul dengan para ulama, maka Allah akan memberikan sinar cahaya di dalam hatinya, sehingga orang itu akan menjadi orang baik, orang itu akan menjadi orang saleh. Mudah-mudahan yang hadir di sini semua bapak-bapak, ibu-ibu mendapatkan barokah daripada Maulid Nabi Muhammad SAW. Kita mudah-mudahan menjadikan umat yang akhir zaman yang taat patuh kepada ajarannya, dan mudah-mudahan di kemudian hari Rasulullah memanggil kita, memberikan syafaatul uzma, masuk ke dalam surganya bareng-bareng tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Itu saja barangkali ceramah di simkuring. Punten uka suhun. Boh pilih aya tutur kata yang kurang berkenan, kurang bisa dipahami, anu setik kasinggung nyelkit karena mana hampura asadana. Jadinya itu beda hampura. Tos atau aduan hampura mah buah tomat, buah petei, tamat. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Kalau ceramah saya kurang panjang, besok dia panggil lagi ya. 1 tambah 1 2, hiji tambah hiji 2, bisa ngaji, bisa ngadoa. 2 tambah 2 4, geus ngadoa menang berkat. 4 tambah 4 8, geus menang berkat langsung di Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.